i vojnici na dobro služenju vojnog roka, pozivam vas da za mnom glasno izgovorite tekst zakletve. Ja! Zaklinjem se svojom čašću! Da ću čuvati i braniti nezavisnost! Suverenost i teritorijalnu celovitost! Republike Srbije! Na mestu! Slušalci da redne oficire, profesori vojnici i vojnici na dobro služenju vojnog roka, čestitam položenu zakletvu! Čestitke upućujem i vama, poštovani roditelji, koji ste pripremili svoje djece za vojsku Srbije. Pozivam predstavnika generalštaba vojske Srbije, general-majora Jovicu Draganića, da se obrati. Gospodine generale, izvolite.